Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuunkan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, sue for misery. Patron of hopeless hearts, work on me your wondrous arts, change to joy every if it be His holy like you I long to be evermore His friend, love eternally, love's source has no end. Patron of hopeless hearts, work on me your wondrous arts, change to joy every if it be His In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Maheherakon asin maugayon na ama. Dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagananan. Rangaha an sa imong kaakian, asin buksan an samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabo sa nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga ammunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang labang saro sa to. Magpuon ang God asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya. Pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo, kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran Heso Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, Aki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Agnes Grace Patriarca, Clarice Lianza, Ellen B. Abarientos, Nathalie B. Abarientos, Janeth Vargas and family. For passing the Civil Engineering Licensure Exam offered by Daniela Almeida. Thanksgiving also offered by Warren Madrona Malate. Special intention for safe travel going to Cebu, offered by Janeth Vargas and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni The Helen and Mike, offered by Casey Belaro Milyare. Para kay Anita, offered by Raymond Mendivel. Para sa kalag ni The Crespo, Dolores Antonio, by Almonte family. Para kay Editha and Rodolfo, offered by Angela Gadang. Para kay Fe, offered by Nympha Emano. Para sa kalag ni Da Benito, Beata, Joel, Manuel Jr., Ralph, Calvin Mateo, offered by Ellen B. Abarientos. Para sa kalag ni Da Evelyn and Mariano, by Joy,
Para sa kalag ni Amparo and Carlos, offered by Toledo and Daep family. Para sa kalag ni Dasusan and Victorino, offered by Espirito family. Para sa kalag ni Sofronio and Fedila, offered by Soral family. Para sa kalag ni Mercy, offered by Gina. And all souls in purgatory, offered by Maria Christine V. Miguel. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Ama, Sinaki, Singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristong nabuhay liwat, pagkaamot ng Diyos, pagisumaro ng Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untaan sa ito mga kasalan, tangan ni magkano kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabaya. Sala ko, makuring sala. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Merak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, sin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitason, asin sa daga katuninungan Sa mga taong marahayan buot, inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka dakulang mo ang kamarawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakaman, kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka nama, ika na nagpapara kang nakasalan, kinaban, kahiraki kami. Kana nagpapara kang kasalan, kinaban, ako an sa mo pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuokan Ama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, kasanaan kagurangan, ikasanang urog kahalangkaw, Hesu Kristo, kay bakang Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita,
O Diyos, na nagbunyog kan madlain-lain na mga nasyon sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran. Itugot mo na mga namon dagliwat sa tubig kan bunyag, maging saro sa kaimbodan nin puso, asin sa kambanada nin gawi. Uli kay Yesu Kristo, kagurang nanyamo sa imong aki, kaya ba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginono sa mga gibo kan mga apostoles. Mantang ang lupog na rahay nakakabit ki Pedro asin Juan, ang mga tawo pano nin pagngalas nagdaralagan sa saindaduman sa portiko ni Solomon. Si Pedro pakahiling sa mga tawo nagtaram sa mga Israelita. Ta daw ta ini ipinagngangalas nindo, ta daw ta kami hinihiling nindo nagarubaga kami ang nagpalakaw kang lalaking ini sa samuyang sadiring kapangyarihan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos nin satong mga magurang, iyo ang nagpamuraway sa iyang surugoon na si Jesus. Siya sa indong pinasaluiban, asin isinikwal sa atubang ni Pilato. An pinagkamarhay kaini na siya pabutasan. Pinaghabunan nindo ang santo, ang banal, asin hinagad lugod nindo na pabutasan ang paragadan tawo. Ginadan nindo ang kagtaon ning buhay, alagad binuhay siya liwat nin Diyos. Kami, mga saksi, kaini. An sa iyang ngaran, asinan pagsarig sa ngaran na ini, nakapakusog sa lalaking ini, na sa indong midbid, asin, sa indong nahihiling. Ang pagtubod niya kay Jesus, iyo ang nagpaumay sa iya, siring na nahihiling nindo gabos. Alagad mga tugang, aram ko na iyan, ginibo nindo, huli tadai kamo nin pakasabot. Siring man ang sa indong mga puon. Sa siring na paagi, inutob ni Diyos ang sa iyang sinabi sa mga propeta, na ang sa iyang Mesiyas dapat na magtios. Kaya, magsulsol kamo asin magbakle, tanganing maparaan sa indong mga kasalan. Asin tanganing itaoning kagurangnan, an panahoning karangahan, dangan isubol ang Mesiyas na itinuga sa indo, si Heso Kristo. Kaipuhan na siya magdanay sa langit, sagod na umabot ang panahon na mapakarhay ang gabos na bagay. Siring na ipinahayag ni Diyos sa nguso kan mga banal na propeta kaidtong panahon. Si Moises nagsabi, papatubuon ni Diyos na kagurangnan sa tahaw nin mga tugang an sarong propeta na siring sako. Hihinanyugo nindo ang gabos na sasabihon niya sa indo. Asin, anday maghinanyog sa propeta, hahaleon sa banwaan. Ang gabos na propeta, kamo, magpuon ki Samuel, nagtaraman dapit kan mga aldaw na ini. Kamo, mga aki, kan mga propeta, asin nagmana kan tipan na ginibo ni Diyos sa saindong mga magurang. Kang sinabi ni Abraham, huli sa saimong kapag-arakian, magiging paladan ang gabos na banwaan sa kinaban. Enot, huli sa indo, binuhay liwat ni Diyos ang sa iyang surugoon. Tanganing, darahon sa indo ang bendisyon na iyan. Alagad, kaipuhan na lambang saro sa indo, rumayo
sa kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dios na kagurangnan, makangangalas an sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imo ngaran sa bilog nga kinaban. Diyos na samong kagurangnan, mamurawayon an sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ano ang tawo ta ginigiromdom mo o ang aki nin tawo ta inaataman mo? Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imo ngaran sa bilog na kinaban. Ginibo mo siyang hababa sa nang kadikit sa mga angkeles, asing kinurunahan mo ning kamurawayan asing kaumawan. Pinasakupan mo sa iya ang gabos na lalang nin sa imong kamot. Gabos na bagay, ibinugtak mo sa irarom nin sa iyang mga bitis. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imo ngaran sa bilog na kinaban. An mga karnero asin baka, an gabos na hayop sa daga, siring man an mga gamgam sa kalangitan, an mga sira sa dagat, asin gabos na naglalangoy sa kadagatan. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imo ngaran sa bilog na kinaban. Ang pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa sa Banal na Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip kanduang disipulos ang nangyari sa dalan pa Emmaus, asin kung paano namid bininda si Jesus sa pagbaakan tinapay. Nag-uuroray olay pasinda, dapit kay ni kabos, kan sa Jesus nagpatahaw sa inda sinagsabi, mapasaindo ang katuninungan. Nagkakurubaan sinda, sinatakot, ta sa paguna nida kalag ang sa indang nahiling. Sa Jesus nagsabi, tadaw ta nakubahanan kamo, tadaw ta nagaalang-alang ang sa inyong mga puso. Hilingan nidoan sa kuya mga kamot asin bitis, ako tunay na uyadigi. Kaputan nido ako, ang kalag daing laman asin tulang, alagad igwa. Ako igwa, siring sa indong nahihiling. Pagkasabi kay ni, pinailing niya sa inda sa iyang mga kamot, sin mga bitis, huli sa dakulang kaugmahan, garong da isinda magtubod. Nagkamerong nan, sa Jesus nagsabi, igwa kamudyanin kakanon, tinawan siya ninda nin sarong pidasong sira na inasal, kinawa, sin kinakan, sa atubang ninda. Nga nagsabi, iyo ini ang sinabi ko sa Indo, kanuya pa ako sa Indo, nagaipuan mautob ang gabos na susurat, dapit sa ko, sa tugon ni Moises, sa mga propeta, sin mga salmo. Pinaliwanagan niya ang sa indang isip, tanganing masabotan ninda, ang mga kasuratan. Nagsabi sa inda, susog sa nasusurat, ang Mesiyas magtitios sa ikatulong aldaw, mabubuhay liwat, asin sa ngaran niya irorokyaw ang pagsulsol asin kapatawaranin mga kasalan para sa gabos ng mga banwaan. Poon sa Jerusalem, kamo mga saksi kay ni gabos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Maray na hapon, tugang. Sa laog kan oktaba kan pagkabuhay liwat. Na nagpuon kan mismong Easter Sunday matatapos sa masunod na Domingo, ang mga pagbasa nagpapailing kan mga ginibong pagpailing ni Jesus sa mga kapirang individual asin urog ng gayo sa mga disipulos. Not only to comfort them, no? O kaya magpatunay sa nasusurat sa banal na kasuratan na siya mag-agi kan pagtiwas sing agadanan asin mabubuhay pagkatapos sin tulong aldaw. Na aramta ay nasabotan ng mga disipulos kaya nga ni
sinda nagdurulag, makatapos na sa Jesus dakupon. Pagpailing ni Jesus sa mga disipulos na pinili niya, nagpapatunay na sa iyang pagtugon digdi, tumagang pigapod na high priestly prayer, no? Na duman sa pagpamanggi, uring pamanggi, pigtugon niya bagang mga disipulos, no? Na eventually, sinda ang madarakan maray na bareta, istorya ni Kristo, sa gabos na porokang kinaban. As in, ini ang prueba na sa pagkabuhay liwat ni Jesus, mauutob ang nasabing tugon o nasabing kamauotan o misyon. Alagad ang pagkabuhay liwat ni Jesus, bako sa para sa pagtalubog ang simbahan, inulit ay naging pundasyon kan simbahan, kunday na buhay liwat si Kristo, dahil manasaysay ang mga pigigibuta sa laog ng simbahan. Alagad, ulita na buhay liwat siya, iyon ang bot sabihin na pigpapadagos ang kabilugan kang misyon para sa tao. Inulimapot kita, o nadi kita sa nangya kita, naginangya kitang Kristiyano, ano ngaya, sapat na ngaya yan, tanganing makalago na kita sa kadayaan ng Diyos, dahil pagaro. Kulang pa, ninulita, nagahalat pa so, huling paghukom, asin ang pagkabuhay liwat. Ninulita, ang tunay nagtutubod sa kapangyarihan ni Jesus, asin sa pagkamot kan sa iyang Ama, mailing sa kahuri-hurihi. Kung ang tao nagaling sa kinaban, dara-dara ang siring na pagtubod, siguro, saro ini sa basihan, tanganing ika mabuhay liwat o buhayon liwat. Alagad kung nagadan ka, dahil mo namin bidan sa Jesus, o kaya binuksan mo sa iyong puso sa presensya kang Diyos, sa kinabanay ni, anong manang say tabubuhayon ka pa. Kaya, nagpapailing na sa pagtubod na pag-akot na Jesus, dahil man po masasayang, kundi na kukumpleto ini duman sa pagkabuhay liwat. Medyo makangalas, so sabi ni Jesus na pag kumangya ko kalag, tayo kaya kong lawas, may laman. Kaya para patunayan na siring mananggad ang sa iyang pagkatawo, sa iyang manifestasyon, nagagad siya nin makakakan. In fact, yung milagro sa Ebanghelyo ni San Juan na dakulo na nahuri, nadakop ng mga sira, early morning, na dahil manararayo sa Easter Sunday, tapig sabi niya baga magdurumpig, sabi kay Maria Magdalena, sabihan sa mga disipulos na magduman sa Galilea, na kung sain sasabaton niya o magtatagpo si duman sa Galilee where it all began. No? Naghanda man baga si Jesus ki inasal, no? Tinapay asin inasal na sira. Na ano ang bot sabihin, ang pagkabuhay liwat garo, kung halimbawa ngaya nagadana kita, ang masunod kaan, so paghalat kan pagkabuhay liwat. Ano daw ang itsura kang tao na mabubuhay liwat, magkakakan pa kita? Garo dahil na, baka araw na kayo ni tinapay ni Kristo, Holy Eucharist, inudita, bako naman na so biological na body ang mangyayari sa sarong na buhay liwat, kundi it is a glorified body na siring baga kang pinahiliwanag yun sa Ebanghelyo. Dahil mga nagtuktok si Jesus
pero nakalaagi siya, nakalampas siya duman sa pintuan. So there's no more hindrances to anything material, no? Anything na pwedeng agiyan na agiyan. Iguanan siyang mga property kan sarong spiritual, no? Na linalang o being. Kaya siguro sa mga madadaguta pang ibang mga passages bago pa mag-abot so second Sunday of Easter, there's still many other revelations na papadagog sa to. Tangan maintindihan ta na ang pagkamot kang Diyos sagod pa man kung kita nag-ako kay Jesus tinsayang mga natataramon, dara-darata po ini sa buhay tadigdi sa kinaban. Kaya, siguro, siring kang nangyari man kina Pedro as iba pang disipulos na dinagitan baga inanggutan ni Jesus na dahil nagbabarasa kan tatarabon ng Diyos. Magpuon-puon naman kita magbasa. Sa dirita man na maintindihan ta ang agi-agi kang itong kagurangnan, maski nga ni, bako na subilog na Biblia. So agi-agi na sa New Testament, especially the Gospel, tanganing, ito po na pangakong kaligtasan is really meant for everyone, no? Na individualmente, kapos kita magbasa, tanganing, kung nakalaw ka duman sa kaden ng Diyos, hahapoton ka, dahil mo aram kung ang istorya ni Jesus. So, siring na, pag nagbagit kita kang pangaran ni Jesus, ang ngaran na yan nagpapalayas kang espiritu, marumpot na espiritu, yan ang ngaran na yan ang nagtataunin kusog sa maluluya, sa mga inaapi. Ang ngaran na yan ang daradarata kung kita maghalinig di sa kinaban. Kaya po importante man na manodan ta na magapod sa kagurangnan. Sinsa pagi kang pamibi, dyan po ito magbabanggit ang ngaran. Dahil tananggan siya, darahon, banggiton, because nagmoda, because nabigla, kundi sa danay na paggalang, danay na pagtaong respeto, ang ngaran ni Jesus, iyo ang simbolo kan destinasyon ng tao. Kung ano ang nangyari kay Jesus, nabuhay liwat, nagadan, iyo man ang mangyayari sa lambang saro na nag-ako sa iya, alagad, kay riba na ang promesa, pag-utob, kan itataong buhay na daing kasagporan. Sana all magkamit ka ini na sa buhay na ini, kung dahil kita naging maugma, don't worry, ikaw pa po na pigaandam ang mahal na Diyos pagi ni Kristo sa kabos na tao na kuminsan out of ignorance, dahil ta maintindihan ng sadirita. Pero yan ang ani. Kung dahil ta naintindihan ng sadiri, ang ibang bagay sa mundo, sisay po ang sagot, si Jesus. Si Jesus ang answer. Jesus is the answer to all our longings. Mga bagay na naintindihan, mga bagay na pinagngangalas, hulita, ang Diyos na ini, iyo man sana ang nagplano kang kaligtasan nin mga tao.
kami bigyan mga tugang, tinganing sa kon sa indong atang maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami kay kaugaying ako ang mga sakripisyo na maugma niya mong dinudulot para sa mga namod nagliwat, asin sa paghidali kan langit no natabang uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na harubay sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot ng sakripisyo, ta siyang gayo, ang tunay na kordero na nagpara kan makasalan ng kinaban, sa pagkagadan rin ng pagnian sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay, para kaya sa labi-labing kaugmahan, kan Paskwa, nag-uugmang gabos sa bilog ng kinaban, patingani ang mga langit noon, na virtudes, sin mga angheles na potestades na nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga mundo. Ang langit kasi panokan sa iyong kamurawayan, o sana sa kaitasan, pangalan at minadigdi sa ngaran ng kagurangnan, o sana sa kagurangnan ni kadang banal, muraba din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon, ngan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya sa rugari na buot, pinagpasuliiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay si pagpasalamat binaakini, tinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayang magkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin mag-inom kay ni, tayo na yung kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inibagay buhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot, ang pagkagadan mo, ang kurangan ipinapangaretan niya, ang pagkabuhay mo liwat, ipinamamayan sa panay kaya kami nagrurumdaman sa iyong pagkagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, dodolot sa iyong kagurangnan, kining tinapay nin buhay. Asing kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig mo, mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagigimaherak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Gayron dumakagurangnan, an sa imong simbahan, nakalakop sa bilo na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot,
Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singang gabos na klero, siring man, giramdamas sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat. Orog na mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos ng gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami, tangaring kaiban, Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, sa anudas to Deus, mga banal na apostoles, mga martires kang China, asing gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, dahing kasagkoran, mag-o-mawasik pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, padalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roal daw, tao mo sa mulya ngunyan, sin patawadan mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya, man nagkakasala sa mulya, sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niyaman, katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalap kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, yung kanya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Are pagilingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanig na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninong asin pagkamot yung kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan, peace be with you. Peace. Mga tugang ngayon sa kagurangan ng Yesu Kristo, pagkatapos na ipako sa krus, mangkadan,
magbuhay liwat, pinapanoga man sa to, ang sa tong sadiring pagkabuhay liwat. Pulitas siya ang buhay as in pagkabuhay. Sa ang kodero kan Diyos, sugpaparang musal ng kinaban, palada ng mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatama ng kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po for the prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure
in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita. Pagurang na ninanyugan sa mga pamibi, tanganing urog kabanal na hunglonan kan sa mong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras sa mga kaugmahan sa kod paman, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang katiwala 1008, igwa po nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrokyaw, Kudal-Kudal sa Veritas sa Sabado, Abril 11, sa oras na 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds kanasabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket available po sa opisina. Maawot ni pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous 1,000 pesos, apat na Anonymous tig 500 pesos, Anonymous 300 pesos, HG and Ian Peña 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Dinugda kita sa oring benisyon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kay mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeo, sin Maria inaning kaligtasan, kamawasin sa mahal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinudot na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Good afternoon.